Һаумыһығыҙ, студияла Лилия Әҙелбаева, мин һеҙҙе Сибай ҡалаһында булып үткән иң һуңғы яңылыҡтар менән таныштырып үтәмен. Ошо көндәрҙә балалар ижады үҙәгендә изгелек юлы менән тип аталған ҡала мәктәптәренең 3-нче класс уҡыусылары араһында тасвири уҡыу фестивале булып үтте. Был сараның ойоштороусылары, уның әһәмиәте хаҡында беҙҙең тәүге сюжетыбыҙ. Сибай ҡалаһының мәғариф бүлеге етәкселеге астында ойошторолған сараны быйылғы йылда 10-нчы урта белем биреү мәктәбе үткәрә. 2нче йыл рәттән уҙғарылып килгән фестиваль изгелек, яҡшылыҡ төшөнсәләренә бағышланды. Тасвири уҡыу байрамында 38 уҡыусы үҙҙәренең шиғыр һөйләү осталығын күрһәтә алды. Был сара бала өсөн оло әһәмиәткә эйәти фестивальдә ҡатнашҡан мәктәп уҡыусыларының ата-әсәләре. Балалар ҡайһы бер төшөнсәләрҙе бәлкем белеп тә етмәйҙәрҙер һәм бөгөн именно шул изгелек төшөнсәһен аңлатып китеү, балаларға күрһәтеү, изгелектең тормошта ниндәй роль уйнауы тураһында фестивальдең әһәмиәте ҙурҙыр дип уйлайым инде. Шуға мәғариф бүлегенә, 10-нчы мәктәпкә һәм беҙҙе әҙерләгән Альмира Миньяровнаға ҙур рәхмәтебеҙҙе еткерәбеҙ. Шиғыр байрамында уҡыусылар изгелек хаҡында бик күп шиғырҙар, йырҙар тыңланы, яҡшылыҡ төшөнсәһенең киң булыуына инанды. Шулай уҡ тирә-яҡ мөхиткә, яҡындарына, туғандарына ҡарата тере йән эйәләренә яҡшы мөнәсәбәттә булырға кәрәк икәнлегенә лә ыңғай тәьҫир иткәндер. Мин бөгөн ҡояш йыры Фатиха Туғыҙбаеваны һөйләйем. Мин ҡояшмын, мин ҡояш, һәр кешегә мин юлдаш, барыһын күктән күрәм, ҡоштарға ғүмер бирәм, йәнлектәрҙе яратам, йылымды мин таратам, үләндәрҙе үҫтерәм, ағастарға көс бирәм. Минем шиғырым өләсәй тураһында, өләсәйҙәргә ярҙам итергә, изгелек тураһында. Кешеләрҙе яҡшы эштәр эштәргә, үҙең яҡшы булһаң, һине ҡарап кеше шулай була. Ҡала кимәлендә уҙғарылған изгелек юлы фестивале барлыҡ әтә-әсәйҙәрҙе, уҡыусы-уҡытыусыларҙы ла артабан илһамланып эшләргә һәм киләһе уҡыу йылында ҡабаттан осрашырға дәртләндерҙе. Лилия Даутова, Руслан Ҡөмөшҡолов, Гөлгөнә Рыскелдина, яңылыҡтар өсөн. Айдың һуңғы йәкшәмбе көнө 24 ноябрь Халыҡ-ара әсәйҙәр көнө билдәләнә. Рәсәйҙә был байрамды беренсе тапҡыр 1998 йылдың 30 октябрендә үткәрәләр. Сара гәзит журналдарҙа халыҡ араһында дөйөм хуплау ала һәм бер нисә йылдан халыҡ-ара байрамына әүерелә. Сибай ҡалаһының ҡала хикмәте етәксеһе Рөстәм Әхмәткәриме улы Абзалов күренекле шәхестәребеҙҙе тәрбиәләп үҫтергән әсәйҙәргә етеп килгән халыҡ-ара әсәйҙәр байрамы менән ҡотлау хаты юллай. Шуларҙың береһе Әминә Вәли ҡыҙына яҙылған. Ауылдарҙа балалар күп була торған, 10 бала, 9, 8. Шул мин улар эргәһендә 4 бала әҙһәмәк күренә торған. Шуға миңә еңел булды балаларҙы үҫтереү. Ауылда матур эш менән үҫтерәһең, эш менән тәрбиәләйһең, ғаиләлә атай-абруйын һаҡлайһың. Шунда балалар тәртипле була. Әминә Вәли ҡыҙы иптәше менән 57 йыл бергә ғүмер кисереп, 4 баланы тәрбиәләп үҫтерә. Барыһы ла юғары белемле, үҙ һөнәрҙәренең осталары улар. Әминә апай әлеге ваҡытта 8 ейән-ейәнсәрҙәре һәм 7 бүлә-бүләсәрҙәргә эйә. Мәрйәм Рауф ҡыҙы Ишкилдина Әминә менән Рауф ағайҙың 3-нче ҡыҙҙары булып донъяға килә. Атаһының эргәһендә машина, мотоцикл кеүек техниканы ремонтларға ярҙам итеп, күпселеге малайҙар менән аралашып үҫкәнгәме, уға аныҡ фәндәр күңеленә хуш килә. Юғары уҡыу йортонда математика факультетын тамамлап, Сибай педагогия колледжында информатика уҡытыусыһы булып эш башлай. Атайының юлынан киттем, тейҙә ғорурлана үҙе. Шулай итеп, хәҙер мына Аллаға шөкөр, педколледжда хәҙер мында 20 йыл эшләй. Компьютерҙан информатика уҡытыусы булып эшләй бит инде. Хәҙер бөгөндә ниндәй ни булһа ла, йомош булһа ла, машина менән алып йөрөй ул мине, ярҙам итә. Рөстәм Абзалов үҙенең хатында Әминә апайға Мәрйәм Рауф ҡыҙын үҙ эшенең остаһы, яҡшы белгес, студенттарҙың яратҡан уҡытыусыһы, коллегаларының ихтирамына лайыҡ кешене үҫтергәндәре өсөн рәхмәт һүҙҙәрен еткерә. Халыҡ-ара әсәйҙәр көнөндә именлек, бәхет теләй. Радмир Иҫәнғолов, Гөлгөнә Рыскелдина, яңылыҡтар хеҙмәте.
16 ноябрь балалар ижады үҙәгендә көтөп алынған сара Урал аръягының башҡорт КВН лигаһы булып үтте. Бөтә командаларда үҙенсәлекле сығыштар яһарға тырышты. Юғары, урта белем биреү йорттарынан тыш уйында мәктәп уҡыусыларының да булыуы ҡыуандырҙы. Башҡорт азыҡ зональ КВН лигаһында бөтәһе 10 команда ҡатнашты. Иң отҡор 3 команда еңеүсе тип билдәләнде. Шулай итеп, беренсе урын корпорация Билмән, Баймаҡ районының Иҫке Сибай командаһына бирелде. Икенсе урынға Әйтмәйем, Сибай гимназия интернаты һәм Сибай медицина колледжының 7 ырыу командалары сыҡты. Өсөнсө урын Ҡорос, Әбйәлил районының Таштимер ауылы уҡыусыларына, Михайлов биҫтәһенән Григорий Васев исемендәге мәктәпкә һәм Ыстағафирулла, Сибай Дәүләт университеты командаларына бирелде. Уйында шулай уҡ 2 номинация билдәләнде. Иң яҡшы ирҙәр роле башҡарыусы Ҡаймаҡ командаһынан Тимур Байғусҡаров, иң яҡшы ҡатын-ҡыҙ ролен башҡарыусы тип Юаса командаһынан Сәлимә Кинйағолова табылды. Серекәйҙәр, Аҡҡоштар, Юаса, Ҡунаҡтар, Ҡаймаҡ командалары ла тамашасыларға онотолмаҫлыҡ хәтирә һәм күтәренке кәйеф бүләк итте. Ойоштороусылар был уйынды үткәреүҙә Сибай ҡала хакимиәте башлығы Рөстәм Авзаловҡа һәм Йәштәр комитеты рәйесе Әлфиә Дәүләтбирҙинаға оло рәхмәттәрен белдерҙе. Был беҙҙең иң һуңғы яңылыҡ булды. Һеҙҙең өсөн студияла мин Лилиә Әҙелбаева эшләнем. Яҡшы ял көндәре теләйем. Һау булығыҙ.